ang gabos na miyembros kang Katolikong simbahan digdi po sa Bicol Region asin sa Legazpi Diocese, mag-iribahan po kita sa saro na naman na makahulugan na paghiras sa mga adal asin tataramon na dapat ang maakudan. Ini po ang programang Lakaw Maghiras sa DZGB. Of course, ini po ang satuyang presentasyon with Monsignor Crispin Bernarte. Ini po si Jenny Balyaran. Good afternoon po, Mons Chris. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa gabos niya atong taga-subaybay. Mga kapwa kong nagbabaklay, digdi sa ibabaw nindaga, tangani mapararuman sa tuyang pagkasabot sa pagtubod asin relasyon sa kagurangnan. Ang satuyang mga parantabay, pwede mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. And of course, live mo po giraray kita partners sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. Mawag mong pagkahapon po sa Indogabos. Pwede po ka mo magbugtakan sa indong komento para babasahon mo po yan ni Mons Chris. Turo tagtaod sa na mga tugang. Okay, so aramon tango yan na pagkahapon po, Mons Chris, kung ano ba ito mga katukduan na gikan sa mga nakaaging Santo Papa manungod sa mga bagay para sa ikakarahay kag simbahan asin sa kagabsan, Mons Chris. Magayon ning tema tangunyan, partner, dahil aram niya to gabos na tukaw pa sana ang bagong Santo Papa, ang bagong pamayokan sa tuyang simbahan. Natapos pa sana sa iyang inauguration bilang pamayokan simbahan na Katoliko sa bilog na Kinaban. Asin sa iyang pahayag na an sa iya da ang framework kan sa iyang papacy o kayang patugmadan kan sa iyang pagkapamayo kang simbahan, dahil iba kundi itong mga inaapod niya itong social teachings of the church o inaapod niya itong mga social doctrines. Kaya magayunon babalikan, siring sa sinabi mo, partner, kasubago itong mga katukduang kang mga nagpakaaging Santo Papa, mga major encyclicals, social encyclicals, o inapod tang mga social doctrines, iyan ang patugmagan kan sa iyang pagtukdo, kan sa iyang paggobyerno, kan sa tuyang simbahan. Ngunyan, punan mo na niya to ining pagsabot kung ano ining inapod na encyclica, o inaapod niya ito sa English na encyclical or social encyclical. Enot, ini ang pinakahalangkaw na forma ning pagtukdo nin sarong leader kan simbahan nin sarong Santo Papa na dapat manudan niya ito masabutan tangani magtauning giya sa tuya. Yaong kita nagsisilberar kan hubileo ning paglaom tanganing sa tuyang pagbaklay digdi sa ibabaw nindaga, mapano kita ning paglaom sa liwanag kaining mga katukdoan na ini. Ang social encyclicals, mga tugang o mga encyclica na pangkagabsan, minatratarkan mga bagay, mga issues manungod sa kabilugang kambanwaan, manungod sa ekonomiya, manungod sa politika, gabos na minaafektar kan moralidad o dalagang kang pagkabuhay ning tao asin banwaan digdi sa ibabaw nindaga. Okay. Kaya nagkaigwa ning mga very memorable na mga social encyclicals ang satuyang simbahan puumpakan kaitong panahon. Ang mga encyclicals na ini o encyclica sa Bicol, de ini tabi naluluma dahil ini gamot ini sa pagtubod na basado diyan sa Biblia. Kaya minsan kaitong panahon pa pinaluwas ini sagot nga binabalik-balikan tangani pagirumdumong kita kan haliga ka ini. Ang pagtubod mga tugang daiman nagbabago. Ang doktrina kan sa tuyang pagtubod dahil ba nababago? Nababagoan sa tuyang mga ekspresyon, nababagoan sa tuyang mga pagpahayag, nababagoan sa tuyang mga paagi, pero ang esensya ka iyan, dahil ang God nababago. Nagdadanay iyan, asin magdadanay, sagkod pa man. Yes, okay. Kaya ngunyan, tandaan niya to na ining mga social encyclicals nakatutok sa mga masunod na bagay. Enot, sa buhay asin sa dignidad
kambuhay ning tawo. So iyan, tinatawan iyan ning duon. An kahulugan, an halaga kang buhay, buhay na tinawan o ginubingan ning dignidad kan mahal na Diyos, kaya nga ni inaapod kita na mga lalawgon o kaya mga presensya ning mahal na Diyos digdi sa ibabaw ning daga. We are all the image and likeness of God. Yes. Iyan ang satuyang pagkatao. Kaya naiiba kita sa arinman na linalang. Kung hilingon ta mga tugang, kung pupunan ta sa istorya kang paglalang, sa story of creation, ang mahal na Diyos naglalang kang gabos. Linalang ang liwanag, linalang ang tubig, linalang ang kakahuyan, linalang ang gabos na mga hayop, gabos na pangangaipo kang buhay ning tao. Pagkatapos kaiyan, dinalang ang tao. Kaya ang tao pala ang pinakahalangkaw na dignidad na itinao sa gabos niyang linalang na day nakukuha sa iba niyang mga linalang. Iyo inan inaaputang pagkaumagid ta, pagkalalawgon ta sa mahal na Diyos. Kaya iyan ang pangenot na tinatawan ning atensyon, ning doon kaining mga social encyclicals. Kang mga nakaaging aldaw po, Mons Chris, si Pope Leo, sa tuyong bagong Santo Papa, igwa po bagay siya ning ipinaluwas na pahayag na pigasabi niya, nagagamitan niya itong pig-apod na Catholic social teaching, na pigasabi po, ini po sarong principle po, na basic framework para po sa iyang papacy. Ano ang gustong sabihon po kay ni Mons Chris pag-arog kayo? Na ang sa iyang paggobyerno kan simbahan, ang sa iyang padalagan kan sa tuyang simbahan, na patugmaduman sa mga social encyclicals na ito. Na iyan, saro-saroon ta iyan. Papahapyawan ta iyan kung ano iyan mga major social encyclicals na iyan. Magayunong ka ini, pero daita pa tatawaning halawig na paliwanag. Okay. Opo. Pangenot na sa tuyang pag-urulayan na social encyclical, itong ginibo ni Papa Leo XIII. Ang sinundan niyang pinaan kangaran. Take note na ang nagadampasan ng Santo Papa si Pope Francis. Kasi na nagsalida, Leo XIV. Si Saiso, ultimong Leo naging Santo Papa, di Leo XIII. Iyan si Leo XIII, iyan ang nagpaluwas kan social encyclical na Rerum Novarum. Pero pag-uurulayan ta ang taod-taod. So, ipadagos ang una itong mga tinututukan kan mga social encyclicals na punto. So, sabi ko, buhay asin dignidad ning buhay, pangenot iyan. Okay. Asin siring man tinututukan an pamilya, an komunidad, an halaga kang pag-iribahan. Iyan an mga dapat mamidbidan ta, tangani mahiling an sa tuyang partisipasyon sa buhay na ini na rinigalo sa tuya ning mahal na Diyos. Sa rupang punto na tinatawaning tutok, iyon mga rights o diretso nin tao. Kairibanan ka ining mga diretsong ini ang palainlain ng mga responsibilidades ta sa buhay. Kaya ipinapahayag iyang kan mga social encyclicals. Ang ikaapat, iyo ang inaapod na preferential option for the poor. Ang gabos na katukdoan kan simbahan, gabos na social encyclicals, minatao ka ining pangenot na atensyon sa satuyang mga dukha sa mga nasa laylayan. Magayunon ta an very strong na pagirumdom sa tuya kang tuminalikod pa sa ng Santo Papa, si Papa Francisco. Sabi baga sa tuya ni Pope Francis, there is a natural bond between the faith and the poor. May natural na ang koneksyon an sa tuyang pagtubod asin mga dukha. Asin ini na natural na koneksyon na ini dapat tawaning pangenot na atensyon inaapod na preferential option for the poor. Asin ang bilog na buhay ni Jesus na yaon nahihiling ta Santo Ebanghelyo, minatauning malinaw na paliwanag
kung ano ining preferential option for the poor. Iyan ang ika-4 na punto. Ang ika-5, iyo ang kahalagahan, ang importansya, ang dignidad kan trabaho, asin ang diretso ning mga trabahador. So, importante yun ini, tinatawan ng ini ning doon kan mga katukdoan kan simbahan. Nakita, mga imahe ning mahal na Diyos, ang pagkaimahin ta sa mahal na Diyos, bako sa pandok. Dahil kita makataram na ito ngayaan mga nakakaagid sa mahal na Diyos, itong mga puti, o kaya itong Depende mga sa itong, kulay. o kita dahil nakaagid na mga brown, dahil kita kaan makakataram. Bako yan ang pagkaumagid sa mahal na Diyos. Kundi ang pagkaumagid ta, iyo ang pagbuhay ta kan dignidad na iginubing sa to bilang tao. Asin ang dignidad na iyan, sa tuya na natatawan ning valor, natatawan ning hustisya sa paagigan sa tuyang pagtrabaho. Okay. Kaya kung nagtatrabaho ka, gulpihon man o halangkawon man sa imong sweldo, alagad pangdaya ang ginikanan kayan, dahil mang kidignidad sa trabahong iyan. Kung nagtatrabaho ka sa gobyerno, yaong ka man sa paghabon ki pundo, inaapod tang graft and corruption, minsan ka pigapod ki honorable, dahil ka man talaga ki honra, dishonorable ka. Ayun. Okay, ayan. Kaya at tinatawan ini kidoon, Opo. ining dignidad, ning tao asin dignidad kan sa iyang trabaho, siriman ang diretso kan mga trabahador. Yes, o di kang panahon po pala Mons Chris ni Pope Leo, tignawan doon digdi po so kamugtakan ka mga trabahador. Siguro Mons Chris, that's why nagsunod-sunod po so pagkikipaglaban ka mga Katolikong simbahan sa derechos ka mga obrero. Iyon ang God. So, dahil iyan pipiyungan kan sa tuyang simbahan, ang dakulang katungda na ini, na pangatamanon ang kasaradayan. Lalong-lalo itong mga mahigos na nagtatrabaho para sa satuyang karahayan, para sa pag-uswag kan satuyang banwaan. Ano po, Mons Chris, ang sa hiling ta na pwedeng maging epekto kapag deita seneryoso ang pagtaoning atensyon sa mga kasaradayan, Mons Chris, and of course, ini po na mga trabahador? Siyempre, maabuso ta ang sa indang diretso. Kundi itapig pahalaga ang sa indang trabaho. Okay. Maabuso ta ang sa indang diretso, asin maabot ang panahon na tibaad ini mabaliktad man sa nasatuya, kitaan magtitios kaan. Sarong halimbawa, kung sa tuyang abuson mga parauma, kundi nabagayan mag-uma, Yes. ano pa ang kakanuntang bagas? Opo. Kaya dapat asikasuhon ta yan kamugtakan kaining mga tugang na ini. Sa rupang punto na tinatawaning doon kan mga social encyclicals na iyo, ining pagkasararo solidarity na kung kita gabos linalang na mga imahining mahal na Diyos, kita gabos pantay-pantay. Dahil kita ning dapat tungtungan, dahil kita ning pagmiminuson, dahil kita dapat apihon, ta parareho ang satuyang kamugtakan, parareho ang satuyang imahin sa mahal na Diyos. Kaya ngani, ining pangapuda ni Papa Francisco na magi kitang sarong simbahan na sinodal, sarong pangapuda na mamidbidan sa tuyang pagkapantay-pantay, na dayda aki ipag-itsapwera, dayki baliwalaon na sarong tugang. Tagabos kita pantay-pantay, gabos kita sarabay. Paborituhon niyang ekspresyon o tataramon an inclusion. Okay. There should be an inclusion in the whole life of the church. Bakong exclusion. Dahil ini it's a pera. Gabos kita mahalaga, gabos kita dapat kairibanan. And then, ultimong punto na tinatawaning doon, ang pangataman takang bilog na linalang, ang pangataman takang whole of creation, ang pangataman takang kinaban, nasusog naman sa tataramo ni Papa Francisco, inian sa tuyang kumon na iirokan, kaya dahin niya ito pagpabayaan. So iyan, ang kabilugan na tinatawaning doon, kan manlain-lain na mga encyclical. Kaya,
Ngunyan, sa tuyang hilngon, saro ining mga major social encyclicals or social doctrines kan simbahan na sinasabi ni Papa Leo ika-14 na yung patugmadan kan sa iyang paggobyerno kaining simbahan. Mapon kita duman sa enot Rerum Novarum. Iyon ang mga titulo kaining mga tugang mga kadaklan Latin, kung bako mana Latin Italiano, ang kadaklan Latin, mga bago o binagong mga bagay-bagay. Rerum Novarum. Anong gustong sabihin kay ni Mons Chris na Rerum Novarum? Yan muna. So sabi ko, Rerum Novarum. Rerum mga bagay, Novarum bago. Mga binagong mga bagay-bagay kan simbahan. Hilingon ta, ang ampit sa sabihon ta, haluyo na. So ano'y na. Pero ang katukdoan, dahil naluluma. Ang Rerum Novarum, ipinaluwas kan Mayo 15, 1891. Haluyo na. Ang nagpaluwas kaiyan si Papa Leo ika-13. Iyan ang kwinaan kan ngaran kan sa tuyang presenting Santo Papa. Ining Rerum Novarum na social teaching or social doctrine kan simbahan, nagpahayag ini kang kondisyoning mga trabahador kang panahon. Ini sarong katukduan kan simbahan sa modernong panahon manungod sa kondisyon kan mga trabahador. Dahil kan inapod ng industrial revolution kan panahon, iyo ini ang bunga na pinaluwas kan simbahan, tangan imatawang kigiya ang sabuta kang kondisyon kan nagtatrabaho mga trabahador. Kaya ining Rerum Novarum minalaban sa mga pahayag kan mga sosyalista, itong mga komunista. Mga pahayag ninda na garubaga na second class ang mga trabahador, kita na mga yaon dyan sa pwesto, kitaan marhay, kitaan matibay. So, second class citizen itong mga trabahador o kaya itong mga naghihinguha, itong nasa manual labor, itong nagpapagatnot. Alagad, tinukdoan kan simbahan na salaan siring na paghiling. Siring man, minabusol ini kan diretso na magkaigwa ning pribadong pagsadiri ang tao. Taka ito ang gusto kan mga namamayo na dahil kitang mga diretso. Tasisay man kita, trabahador man sana kita. Sinda na yaon sa pwesto, iyo sanaan may diretso. Pero baga mga tugang na igwa kitang nalaladawan man kaini minsan sa presente niya tong pagkabuhay na may mga mini-menos na mga tugang asin igwa ki mga yao nagtutukaw sa kapangyarihan. Baku iyan ang tamang ladawan ning tunay na banwaan. Nagigilid po Mons Chris so mga empleyado So kung sa panahon ni Papa Leo po Mons Chris, natawan ning atensyon, so diretsos ka mga trabahador, diyan man ba nagpuon so kung magpag-elevate kang tao sa paghiling? Yes, dahil ang simbahan bako sa hinihiling niya to na sarong ina, kundi sarong paratukdo. Ang tinutukdo sa tuya para sa ikakarahay kang gabos. Bako na saro sana o sarong grupo sanang napapaboran, kundi ang gabos. Dahil ang gabos digdi sa kinaban, linalang ning mahal na Diyos para sa tuya gabos. Dahil mang kipinili ang mahal na Diyos, nasisay man na tao, nasisay man na kultura, na anuman na grupo, na mamayo kan mayor na parte kang kinaban. Kundi ang gabos inintriga sa tuya, tangani na sa tuyang pamahalaon, tanganing sa tuya na asikasuhon at amanong pagmakulgan, asin padakulon pa, tanganing mas gulpi ang magkinabang. Iyan ang pinapadumanan kan sa tuyang paghigos, kan sa tong pagtrabaho. Alagad, may mga puwersa o may mga kaisipan na minaapi kan siring na dalagan kang buhay. Kaya ngani, kang mahiling kan simbahan, iyo ini ang ginibong katukduan. So, tinawan ning proteksyon
ang lambang trabahador tangani na siya makapagtrabaho susog sa iyang kakayahan asin tunay na makaambag sa dalagan kan sa tuyang buhay asin pagpauswag kaya. Oo. Sa panahon niyan, Mons Chris, paano ta daw po yan mamamantinir ang arog kayo na kasuguan digdi po ni na nakabugtak digdi sa doktrina na pahalagahan ta ang mga trabahador. Kasi sa mga nagbutwang mga reports po, Mons Chris, dakulan mo niyan kay mga naabuso na mga trabahador o obrero po. Magayunon an sa imong pagreparo partner kung paano ta ini matawang kasimbagan sa presente niya itong kamugtakan. Ay not na dangugon ta ang tingog kan simbahan. Ta kadakol sa tuya makamundong sabiyo na mga Kristiyano man, mga Katoliko man, alagad salungat sa katukdoan kan simbahan ang dalagad kan sa indang buhay. Asin kung minsan may mga beses na hinahanapan pa ning diferensya, Yes. hinahanapan pa ning kasalan ng simbahan na yaon itinaw sa tuyang paratukdo tangani makuan niya to ang tamang dalan. Kung ang simbahan dahil nagigibukan sa iyang misyon, bako iyan so kaisipan ni Jesus na kagurangnan. Kaya ngani sa iyang minuknan simbahan tangani sa iyang pagbalik duman sa iyang kahadian sa iyang kamurawayan yaon nagpapadagos ang simbahan sa pagtukdo kan sa iyang mga ipinasabot sa satuya. So daiman ki pinupo na nabago kundi ipinapadagos ang gabos na itinukdo sa to ni Kristong kagurangnan asin iniinterpretar sa tabang kan Espiritu Santo susug sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yes, so welcome wake up call man po ini Mons Chris na topic tangon yan, di ba? sa tuya gabos na pahalagahan ta asin midbidon ta ang derechos ka mga trabahador and sana daisin da po Mons Chris maabuso man kung ano man ang klase ng trabaho igwasing da. May saro pa partner na anggulo na dapat mahiling tadigdi na ini an sabihon tang tentasyon o sugot ini kang kinaban sa satuya. Okay. May mga tao na dai nahihiling, dai na-appreciate ang dignidad kan itong inaapuntang manual labor. Ano po yan, Mons Na Chris? ang gusto, habukan trabaho na naatian ang sa kuyang kuko. Lalo na kung di-cutex ka pa po. Yan, tama. Habukan trabaho na ganoton ako o hinangon ako. Habukan trabaho na bato-bato sa langit partner na mahali so make up ko. Iyan ang mga salang paghiling kang kinaban na naguhuna kita na ang magayon sa nang trabaho itong dai kapag hinangon, itong dai mahali so make up mo, itong dai maatian so kuko mo. Yes. Dai tapag minuson ang trabaho na iyo ang minapabanal sa tuya, itong trabaho na mga manual na itinatao ta ang buhay ta, tangani kita mainitan, tangani kita ganuton, tangani kita maatian, bako iyan na maati na trabaho, bako iyan na menos na trabaho. Iyan ang mga trabaho na oportunidades na mas mapabanal sa satuya. Basta sanang mamidbidan ta na ang trabaho, regalo ini ning mahal na Diyos satuya, tanganing mahiling ta ang satuyang dignidad. Igo po baga Mons Chris na halimbawa sa mga parauma, sa muya po Mons Chris sa henerasyon ni may mga nagsasabi na dai ka daw ngayon magkuaki kurosong agrikultura ta matius ka man sa nangaya maate pinaklase ta nga ni tapos ngayon maduman ka man sa pagtatanong, di ba Mons Chris? Yeah. Duman pa sa na parang may nahiling na kita na pagmenos sa araw po kayo itong trabaho. Na iyan, intiro man saan inaapuntang mga balubagi. Intiro man saan mga biases and prejudices. Yes. Ang katotohan mga tugang bako gabos na nag-artista na nagadan milyonaryo manggiraray. Dakulo na mga buhay ki mga sikato na tao ang aram niyato na suminikat sa rong aldaw alagad pagabot kan oras yaon makahirak sa buhay. Kaya dapat mamidbidan ta ang dignidad kan trabaho.
na dayang pwedeng ipako duman sa mga mga klase ng trabaho na day naatianan sa tuyang kamot. So, ang importante na ang sa tuyang trabaho na kapaugma sa tuya, ang sa tuyang trabaho na kaambag sa buhay kan sa tuyang banwaan, buhay kan sa tong kapwa, na ang sa tuyang trabaho na kapabanal sa satuya. Kasala itong trabaho kung ituwan sana ang minasiblag sa imo sa mahal na Diyos. Dahil ang kagtao kan trabaho dahil iba kundi ang Diyos na kaguranan. Okay. Dahil kung ako sarong doktor, dapat haputong ko ang sa kuyang sadiri, paano ako nakadoktor? Kung ako sarong ininyero, haputong ko ang sa kuyang sadiri, paano ako naging ininyero? Kung ako sarong sikat na negosyante ngunyan, haputong ko ang sa kuyang sadiri. Sisay ang nagtao sa kuya ning kapital, tangani ako maging negosyante. Dahil pagsiblag ang mahal na Diyos sa satuyang trabaho, sa satuyang mga paghinguha digdi sa kinaban. Iyan ang disenteng trabaho kung ang mahal na Diyos perming parte kan sa tuyang paghinguha, parte kan sa tuyang pagbuhay digdi sa ibabaw ni dagat. Parang permi kita Mons Chris mabalik duman na sa imba ako hali, di ba? Yan. Paano bagyo na dito po Mons Chris na pag-isip-isipan tagabos na arog kini, nakaabot ako sa arog kini. Paano ako naging arog kini? Di ba, Mons Chris? Oo. So that's why minsan may mga realization po, di ba, Mons, na so mga na-experiensyan ko ngayang kadipisilan, pagtios, pag nagkapamilya naman po, Mons Chris, habang niya na ito maotro sa iyang mga aki. Kasi iyon na ito so inagihan niya na eksperyensya bago naging o nagkaigwaning trabaho. So, siguran habutang experience sa mga aki. So, negatibong mga bagay kan sa tuyang mga eksperyensya. Yes. Pero so paghinguha, so pagpagal, dahil ipagbawal iyan sa sarong tao, sa sarong aki. Taparte ini kan sa tuyang pagtalubo, digdi sa ibabaw nindaga. Kay puan, ang lambang sa tuya, makamidbid kan sa diring responsibilidad. Asin ikatao ang kasimbagan sa anuman na hinahagad kan responsibilidad na iyan. Tama. Dahita pwede na ang sarong aki, tanamo tangkong marayan sa kuyang aki, habo ko ining patrabahuhon. Opo. Bako tabi yan na normal na panghiling o kaisipan nin sarong magurang. Kundi ang sarong magurang, tukduan ang aki na maging epektibo sa anuman na klase ng trabaho, tangani siya maging productive pag-abot kang panahon. Okay. So bako na daita pagpatrabahon, takitang mga tao kaipong kita magtrabaho, tadya namimidbidan ang kabilugan kan dignidad niya to. Yes. Okay. So, hello muna kay Loretta Visto Baron. Lako maghiras nagdadangog po. Good afternoon po. Good afternoon Si sa iyo. Madam Viv Balila sa Santo Domingo Albay. Si Kuya Eduardo Ramoso sa Uwas watching. Kuya Ed. And Ulysses Bejo. And of course, si Sir Dads Raneses. Good afternoon po, Sir Dads Raneses. Okay, dakol pa po kitang ihiras sa tuyang pagbabalik, Mons Chris. May mga nagkapipira pang pahayag, manunungod po sa social doctrines. As in, iyan po ang sa tuyang babalikan, siring manan sa indong mga reaksyones. Mons, mahanap buhay mo na kita. Okay. Oras, alas 2:37. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. Oh, 9 months na itong pamangkin ko. Dapat nabakunahan na ito ng MMR para sa ligbas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, balik na po kita sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Nasa ikadawang kabtang na po kita sa tuyang program. Ini man po giraray si John Malyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Okay, bago po kita magpadagos, Mons Chris, good afternoon po giraray. Okay, sabi kan sa tuyang texter, sabi niya, kung igwa pong doctrines, nataa po may mga empleyado manggiraray na naaabuso, da iba siya natatawan ng atensyon kang simbahang katolika and da siya na-implement. Linawon ta. Kung igwada ning doktrina, ining mga social doctrines na pinagpresentar tana, asin ipipresentar pan iba. Natataigwa pa ka ining mga nangyayaring ini na mga daing datang bagay, day daw sinda natatawang kan atensyon ng simbahan. So, enot, kung igwada ning doktrina, definitely igwa ning doktrina. Pero ang doktrina, kitaan magibo ka iyan. Okay. So, kung daita sunodon ang doktrina, natural igwa kang negatibong epektong iyan, igwa kan mamundong resulta. Asin ang sabi nata day natatawan ning atensyon kan simbahan. Bako man sa simbahan tabi an matao ka iyan kang kung anong pasunod ka iyan. Tadae man ki police power tabi ang simbahan. Yes. Ang simbahan nagtutukdo sana sa tuyang susunodon. Alagad kung day kita nagsunod,
bako ang simbahan kaiyan an mahabol sa tuya. Sarong halimbawa, doktrina kan simbahan, 10 tugon, okay? 10 commandments. Day ka maghabon. O nagtukdo sa tuya ang simbahan, day ka maghabon. Pero dakulon ang mahabas ngunyan. So isasala ta daw iyan sa simbahan. Sabi yung tang day pigigibot sa simbahan. So igwaki habol kan mahabon bako sa simbahan. Dahil police power tabi ang simbahan. Nakaagi pa sana so eleksyon. Ang simbahan na papaspas na ang dila ki taram sa tuya edukar na bawal magpabakal kiboto, bawal magbakal kiboto, pero iyo manggirari ang nangyari. So sisay duman so nagkasala, so simbahan na nagkasala. Kung sa bagay kita ang simbahan tawo. Okay. So kita na tinukdo ang kaninang simbahan dahil nagsunod kaya siring an inabtan. Kita ang nagmumundo, kita ang nagtitios. Ang padusang balik, yaon man sa nasa satuya, kundi ita sunodon ang mga katukdoan na inikan simbahan. Kaya, linawon ta na ang simbahan yaon sa pagtukdo. Sabi ni Papa Juan Ika-23, Pope John the 23rd, na santo ng ngunyan. So sa iya man na sarong social encyclical, ang titulo, Mater et Magistra. Ang simbahan daa, Mater et Magistra. Sarong ina, sarong partukdo o sarong maestra. Dahil nagpupunda yan magtukdo. Alagad kundi sunodon kan estudyante, dahil mangkimagi ginibo itong nagtukdo. Okay. Ang pagtukdo para sa ikakarahita, kundi ita sunodon, kita man saan matios kang negatibong epekto. Okay. Sabi pa kang texter ta, paugma po ako, nahihiling ko si Monsignor Crispin. Nag-attender po ako kang misa niya sa Bakakay. Ayun. So, siguro thank from you very Bakakay much. po ini Mons Chris. So, Thank you. So padagos kita na mag-adal kang pagtubod, tanganing mas lalong maugma ang satuyang pagbuhay kan mismong pagtubod na iyan. Opo. Ano ang sunod Mons Chris manang para duman Mons Chris sa Rerum Novarum, ano pa ang social doctrines na pwede tang maukudan so, ngunyan? bago kita maduman sa masunod, so sabi ko, ang Rerum Novarum, pinaluwas ni Papa Leo ika-13 kang 1891. Haluyo na. Haluyo na. Iyo po. Kang 1991, sanggatos na taon na anha, kang 1991, sanggatos na taon na, inulit iyan ni Papa Juan Pablo II. Okay. So, nagpaluwas naman siya kay saro na encyclical sa pagirumdum kaining Rerum Novarum. Kaya ang titulo kan siya yung encyclical Centesimus Annus. Sabihin, sanggatos na taon. Pakalis ng sanggatos na taon, dahil nagkambyo ang katukdoan na ito. Padagos na tinutokdo kan simbahan. So, aagyan, tagirarayan. Yes. Ngunyan, malaog kita sa ikaduwa na. Ang pasurunod na pag-adal ta, manungod sa pit sa kampag paluwas kaiyan, pagtukdo kayang kaninang simbahan. Igwa namang kisaro na encyclical na inaaputang 40 ano. Ipinaluwas ini kan May 13, 1931. Dakulon sa tuya, tiba at gabos ang naghihinan yung sa tuya ngunyan, daray pa kayo ni buhay. Sa taon na Mons, ano po ang ipigbubuso? Ang nagpaluwas kayo ni si Papa Pio ika-11, Pope Pius the 11th. Ini minabusol kang pagbago kan mga palakaw kan sosyedad. O simbahan mismo ang minagiya sa tuya sa pagikan sa iyang discernment, sa pagikan sa iyang reading the signs of the times, nan sa tuya na banwaan mamuhay susog sa konteksto kang presenting panahon. Siring man, inipusog na nagkondinar kang pagkontrol ning diit na tao na makapangyarihan sa pangkabilugan na ekonomiya. 1931, kinondinar na kan simbahan ito na mga mayayaman na buot kontrolan ang bilog na banwaan. Asin astango niya nang yayari iyan.
kita maugmaon kita mga tugang na nakalakop na ang SM. Kaya ito sa Manila sa nan SM. Nagluwas na sa mga probinsya. Nagluwas na digdi sa Tuya. Igwa kita sa Legazpi. No aring kayan igwa na sa mga banwaan ta. Maugmaon kita may SM na ngaya. Makaugma talaga. Pero mga tugang pag-isip-isipon taman so saradit na mga negosyante. Kumusta naman? Paano naman sinda? Kung gabos na sa na may SM, gabos sa banwaan ta, ako taga Bakakay, halimbawa nga sa Bakakay, may 5 SM. Paano na supigapod ta sa Bicol na mga paramaritatas? So paano naman mabubuhay? So, kaya dapat ang ekonomiya dahil pwedeng kontrolan sarusa ng makapangyarihan o sarusa na mayaman. Kaipuhan na bukas. Nagabos kitang naghihinguha, gabos kita mag-abante, gabos kita mag-asenso. Kaya magayuno na punto as early as 1931, very strong ang boses kan simbahan sa pagkondenar kay itong mga kadikit na mayayaman na buot kontrolan ang ekonomiya. Kaya ini sa tuya na pasalamatan na may nagre-reparo. Sabi nga ni Papa Francisco na sa satuyang presenteng pagkabuhay, duwang bagay ang dapat niya itong maanan ning husto. Dahil gulping korupsyon, gulping abuso, gulping pandaya, asin ano iyan ang duwang bagay naan, sabi ni Papa Francisco, enot negosyo o ekonomiya, ikaduwa politika. So ang duwang ini. So dahil ta ini pwedeng pabayaan dahil ta iniminaraw sa tuyang buhay. Tapos na so eleksyon, naproklamar na so mga nanggarana, pero sige pan iriwal. Dahil kita magparasugpon dyan sa mga buzzers dyan sa tasagkod pa man, dahil ini matapos mga tugang, dahil ini matabang sa tuya, na sunanggana, pigbabas kang nadaog. So, nadaog, sige ang hanap ki diferensya. So nangga naman sige man ang simbag duman sa mga buzzers. Daining katapusan mga tugang. Iyo ini ang negative aspect kan sa tuyang pagkatawo kan sa tuyang buhay. Kaya dapat tawan ta ini ning marhay na kasimbagan. Na ining kamugtakan na ini dai to dapat pagsakayan kundi tawan ning magayon na kasimbagan pundunan iriwal na ini. Tapos na so eleksyon, tapos na so politika, dineklara na sumanggana. So let's start all over again. Oo, lalo na bagamon sa social media, no? Lakop ang mga trolls. Exactly. Mga peking accounts. Unyan, dahil man kita naugma na ang social media is dominated by fake news. Sisem maugma kayan. Kundi natatapuro fake news, tagulpihon ang mga nag-iimbento kin news, ipinapaluwas ninda as if it were true. Dahil kita maging mga trolls. Bako man sa pag-raot ng si Isayman, kung kita mga trolls, kita minapairarom sa kapangyarihan ng kadikluman. Dapat kita mga instrumento ng kaliwanagan. Ang sa tuyang ipagkalat na news, mga tama, mga tultul, mga makakarahay, makakatabang sa pag-uswag kang banwaan. Kaya, dahil dapat pagkontrolan ang dalagan kan sa tuyang banwaan, ang dalagan kan sa tuyang buhay, ning kadikit na mga tawong poderoso, ning mga kadikit na tawong mayayaman, ning mga dikit na tawong maiisog, mga tawong makapangyarihan. Bako iyan na normal na pagkabuhay. Kaya pag-abot sa negosyo, tawan ta ning oportunidad itong saradit na mga negosyante tanganing makapag-dilinsya man. Hanap buhay man. Ang makapaghanap buhay man. Ang dagat, pag sa diri niya to gabos, bako sa na itong mga big time fishermen na darakulahon ang barko ang pwedeng magsira. Paano man so itong mga balakwitan sa nang gamit. Yes. Kaipuhan man sindang mabuhay, kaipuhan man sinda maghinguha. Kaya dahil niya to, pag sa dirihon ang kayamanan kang kinaban, ta inigabos,
hinimo ning mahal na Dios, itinao ning mahal na Dios para sa satuya gabos. Iyon ang punto kaining 40 ano. Okay, may hapot din po, Mons Chris. How can we support small, medium enterprises if marami po mga negosyante ang sumasako po, especially po dito sa Legazpi, marami pong mga negosyante na nababaliwala, lalo na po yung mga magsasaka daa po, Mons Chris. Okay. So, gulpiyong kita ng mga advokasya manungod sa bagay na yan. Dapat magsabay kita sa mga advokasiyang ini. Suportaran taan mga organisasyon na talagang minatauning plataforma tanganing masuportaran ini mga small-time businessmen, ini mga small-time traders, tangani na sinda mag-uswag man. Opo. So, halimbawa, ang simbahan dahil nagkukulang dyan. Ang simbahan sa Lambang Diocese in every local church, igwaning Social Action Center. Ang Social Action Center perming may advokasya, tangani suportaran ang siring na mga grupo, ang siring na mga small-time, mga mga negosyante o ano pa man na mga person. Kung di ako nasa sala po, Mons Chris, kang dati ang social action, igwasindang Kadiwa Center, kung sa kada parokya, igwasinda ni turo bako man tindahan. So, Yeah. imbakan po, Mons Chris, kay mga pagkakan, kung sa may mga soro-sobra, pigbubugtak naman, and iba man na sa mga produkto ka mga para po, Mons Chris, pigpapabakalin Yeah. sa baratong kantidad. Irigwa ka iyan sa ano. Kaya, suportaran taan mga siring ka ng mga advocacies o advokasya. Tangani na ini lumataw, asin matabangan ta talaga sinda. Takunday ta iyan reparohon, talagang iyon ang mangyayari. Malulukdoan gabos kan mga makapangyarihan na mga grupo o tao digdi sa kinaban. Na gabos man kita may diretso na maghinguha, magdilensya sa dissenting paagi. Okay. Basta ang tandaan lang po, Mons Chris, disente dapat. Yan. Perming perming makadiyos, Opo. makatawo. Makatawo. Okay, si Good Vibes watching while having merienda. Mari na po kamo. Thank you for another full of spiritual learning episode. God bless po da, Mons Chris. Okay, God bless you too. Okay. Mons Chris, nagkapipirang minutos na san Ipapadagos na hindi sa masunod na importantihon. Dahil malang nga sabi nga ni Papa Leo ika-14 o Papa Leon. Okay, sabi sa tuya ni Papa Leon na digdi na kapatugmad ang sa iyang paggobyerno kan simbahan. Kaya dapat masabutan ta ining mga major social doctrines or social teachings of the church. Yes, opo. Mag-abang po kamo sa masunod na episode kasi dakulan po ni mga social doctrines pa, especially may kinaaraman sa environment, di ba, Mons Chris? Yeah. So, nagadampas ang Santo Papa, very famous dyan. Opo, okay. Ang dignidad kang sarong tao na sabi nga ni, madara sa tuya akang pagkasararo, Mons Chris, di ba? And ang pagtauman ng atensyon duman sa mga nasa laylayan, ilalo na sa mga tios po, Mons Chris. Tama diba? ka ng gadyang partner. Okay. Kaya ipadagos ta ang paghurop-hurop ka ini sa mga abot pang panahon ta. Importanteng gayo ini sa pagsabot niya to sa misyon kan simbahan na misyon niya to gabos. Opo. Okay, ahila mo na kay Joseph Ika Onapo, Lemuel Camacho, and si Rolando Tarim, and si Victor Sumaray, and si Hogan Bruce. Hello, Mandaa. And yes, okay, si Resurrection Bona Obra. Okay, Mons Chris, ano po ang sa imong mensahe sa tuyang mga paraan tabay? Go ahead po. So, yaong kita tinawan ning dakulaon na balaog na magkaigwa naman kaining bago niyatong pamayo si Papa Leon ika-14. Itaon niyato ang satuyang kooperasyon bilang miyembro kan simbahan sa anuman na programa na sa iyang pinupunan. Na day kita maghanap ng anuman na diferensya, day kita magkumpara kung sisay sumarhay so nakaagi o ining yaon ngunyan, gabos iyan marhay, gabos iyan sarong bagay an minamawot sa simbahan.
na kita mag-asenso, na kita magpugresar, kita magdanay na maglakbay pasiring sa kabilugan kang buhay. Kaya sa tuyang ipasalamat sa mahal na Diyos ang pagkaigwa niyato ning bagong Santo Papa asinan sa iyang pag-implementar kay ning mga programa sa ikakarahay kang bilog na simbahan na iyan kita gabos na magdurugan. Okay, thank you so much po, Mons Chris. Makumpirmi, Mons Chris, kita gabos, kami gabos, talagang minadigdi si Mons Chris sa booth, sa estasyon, nakikiganaw ka sa bago. Mons Chris, yan ka pala. Okay, so kaya po, sana di ita pagpalampason ang pagkakataon na araw kay ini. Kasi sabi tangani, dakula po ining katabangan sa satuya agabos na mapatalubo ang satuyang kaaraman, ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, especially po ang satuyang mga parantabay na yaon po Mons Chris mismo sa laog kang pamilya na nagtututok mismo digdi sa programang Lakaw Maghiras. Kaya naman, sa masunod na Biyernes, nasa 30 na palan po Mons Chris sa masunod. Patapos na naman ang Mayo. Madali unsa na ang importante, ang Lakaw Maghiras, dai nagtatapos. Nagpapaaram lang Mons Chris para mientras. Padagos ang paglakaw asin paghiras. Tama, okay? So nakaiba ta po sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, si Ringman sa social media si Shara May Leron, ini po si Johnny Mati Bayaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, tindak mo lang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyong ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang sarupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1.